fjórir eru látnir úr COVID-19 á Íslandi. Karl og kona á áttræðisaldri létust á Landspítala í gær. Eiginkona mannsins lést í síðustu viku af völdum sjúkdómsins. 12 eru nú á gjörgæslu. Landlæknir biðlar til heilbrigðisráðherra að afturkalla tekjuskerðingu hjúkrunarfræðinga á Landspítala. Deildarstjóri á gjörgæslu segir að fólk íhugi uppsagnir og vilji áhættugreiðslur. Kórónaveiran hefur nú dregið rúmlega 50.000 til dauða og fleiri en milljón hafa smitast allan heim. Helmingur mannkyns sæti nú einhvers konar útgöngubanni. Aðgerðir vegna faraldursins voru hertar til muna á Ísafirði, Hnífsdal og Bolungarvík í morgun. Mikið álag er á Heilbrigðisstofnun Vestfjarða þar sem 20 starfsmenn eru í sóttkví. Forstjóri HS Orku furðar sig á að aukin skjálftavirkni við Grindavík sé nú að hluta til rakin til niðurdælingar á jarðhitavökva í Svartsengi. Engu hafi verið breytt í verklag síðustu 20 ár, ekki sé ástæða til að breyta því nú. Gott kvöld. Karl og kona létust á Landspítalanum í gær úr COVID-19 sjúkdónum. Fjögur hafa nú látist vegna koronaveirunar á Íslandi. Fólki var á áttræðisaldri og lá á gjörgæsludeild spítalans. Karlinn var eiginmaður konunnar sem lést á Landspítalanum í síðustu viku. Sá fyrsti sem lést var ástraskur ferðamaður fertugt. Hann lést á heilbrigðisstofnun á Húsavík 16. mars. 99 manns greindust með smit í gær og það næstmesti fjöldi á einum sólarhring sem hefur greinst. 1400 sýni voru tekin. Hlutfall smitaðra af fjölda sýna er svipað eins og áður. Rúmur helmingur smitaðra sem greindur var á Landspítala var þegar í sóttkví. 44 liggja á spítala með COVID-smit, þar af tveir á sjúkrahúsinu á Akureyri. 12 liggja á gjörgæsludeild, einn þeirra er á Akureyri í öndunarvél og 8 í öndunarvél á Landspítalanum. Hvenær heyrðir þú fyrst af þessum andlátum á Landspítalanum? Annað mun hafa verið í gærmorgun. Ef þú heyrðir af því í dag, er það eðlilegt að þú fréttir það svona seint? Ég frétti af þessum andlátum núna bara eftir hádegið og ég hefði gjarnan kosið að fá að vita þau fyrir en og ég mun ræða það við Landspítalan. Uppfært spálíkan Háskóla Íslands er svipað og hið síðasta frá því á mánudag. Virk smit á hverjum degi fylgja líklegustu spá, hámark smitara í einu næst samkvæmt því 7. apríl með 1200 smituðum í einu. Svartsýn spá gerir ráð fyrir 1700 viku síðar. Búist er við að samtals 10 liggja á gjörgæslu í annari viku apríl en 18 mann samkvæmt svartsýnusbáni. Punktarnir sína raunverulegan fjölda á gjörgæslu og á línuritinu sést að þeir fylgja svartsýnu línunni. Landlæknir segir ekki hægt að svara nákvæmlega af hverju gjörgæslu innlagnir fylgi svartsýnustu spá en ekki spá fjölda smita. Líkanið byggir á gögnum frá Kína og þar hafi líklega gjörgæslu þörf verið vanmetin. En við vonum auðvitað líka að fara að skila sér betri tölfræði frá svona löndum sem eru nær okkur og við getum þá skilið betur hvernig faraldurinn hegðar sér. Heilbrigðisyfirvöld hafa áður bent á að einkenni COVID-sýkingar líkist helst influensueinkennum. Landlæknir bætti við nýju einkenni í dag. Viljum við vekja athygli á breytingum í bragð og lyktarskyni. Við höfum rætt þetta áður en nú viljum við biðja fólk að ef það fær slík einkenni skyndilega þó að engin önnur einkenni séu samfara að fara og láta taka sýni. Sóttvarnalæknir ætlar að leggja til við heilbrigðisráðherra að samkomubannið verið framlengt til 4. maí. Það þýðir að þá er líklega útséð með hefðbundna kröfugöngu og útifundi á baráttudegi verkalýðsins 1. maí. Búist er við að ráðherra ræði framlenginguna á ríkisstjórnarfundi á morgun. Já, álagið er mikið á Landspítalanum og það hefur hingað til kannski verið mest á gjörgæslunni í Fossvogi. En nú erum við stödd hérna við hringbrautina og Páll, það þurfti að flytja sjúklinga hingað í nótt? Já, við ákvaðum að bregðast þannig við að við fluttum 2 sjúklinga í nótt yfir á gjörgæsluna hér á Hringbraut og erum áfram með 9 í Fossvogi og það er raunni ótrúlegt að sjá hvernig okkar öfluga starfsfólk hefur raunni gjörbylt starfseminni, mjög flókinni starfsemi, gjörgæslu starfsemi á stuttum tíma. En þú sagðir á upplýsingafundinum í dag að við værum með færri gjörgæslu rými heldur en samanburðarlöndin. Erum við þá með nóg af gjörgæslu rýmum og
því sem til þarf eins og öndunarvélum? Það er rétt, við erum með færri rými og það í raunni virkilega breytist ekki fyrir með byggingu meðferðarkjarna, en við höfum í raunni okkur ótrúlega starfsfólk þrefaldað og jafnvel fjórfaldað stærð gjörgæslana á nokkrum dögum og það mun með útsjónarsemi og gríðarlegri vinnu mun það hafast. Já, þannig að þetta er svona færast í það að þetta verði meira svona fleiri deildir verði undirlagðar fyrir COVID-sjúklinga. Já, deildir og síðan jafnvel skurðstofur ef þarf og við erum með vöknun vissulega núna. Þannig að öll orka fer núna í að sinna þessu veika fólki. Ég er að spyrja það því að sóttvarnalæknir sagði í dag að hann hefði frétt eftir hádegi að það hefði tveir látist síðasta sólarhring á spítalanum og annar í gærmorgun. Hann sagði að hann hefði nú gjarna vilja fá að vita af þessu fyrr. Já, við höfum mjög skýrt verklag sem hefur verið samþykkt á milli sóttvarnalæknis og Landspítala það hvaða gögnum er safnað og hvenær þau eru afhent og það rétt fyrir almannavarnafundin klukkan 14. Þannig að við fylgjum því verklagi algjörlega. Hins vegar ræddum við sóttvarnalæknis saman eftir fundin í dag og ætlum að skerpa verklagið en þetta var algjörlega eftir reglum. Ég veit að þú semur ekki við þína starfstéttir, það gerir samninganefnd ríkisins en það hefur sérstaklega verið að tala um hjúkrunarfræðinga núna síðustu daga og þessar vakta álagsgreiðslur sem þær fengu ekki um mánaðamótin. Já, nú ekki, við semjum ekki, það rétt það eru samninganefndir og nú ekki tíminn til að fara að ræða tæknilega atriði varðandi útfærslur á vaktakerfum. Nú tími fyrir þessa góðu samninganefndir til að setjast niður og ljúka samningum eftir mörg ár án samninga og það það sem þjóðin vill og það mikilvægt til þess að okkar öflugast starfsfólk geti einbeitt sér að því að bjarga lífi þjóðarinnar og þurfi ekki að hafa áhyggjur af þessum kjörum. Þakka þér fyrir þetta, Páll, en það var landlæknir sem að bilaði í dag til heilbrigðisráðherra og bað að tekuskerðing hjúkrunarfræðinga er dregin til baka. Hjúkrunarfræðingar á gjörgjörslu, þeir hafa aldrei upplifað annaðins álag og þær vilja að fá greitt fyrir áhættuna sem að þeir leggja á sig. Það ljóst að afnám vakta álags hjúkrunarfræðinga er ekki til að liðka fyrir samningum sem hafa verið lausir í ár. Vakta álaginu var sagt upp í september til að mæta hallarekstri spítalans. Uppsögnin var með 3-6 mánaða fresti sem byggðist á starfsaldri og kom til framkvæmda í gær hjá hundruðum hjúkrunarfræðinga og ljósmæðra á spítalanum. Landlæknir sendi heilbrigðisráðherra minnisblað í dag og biðlaði til hennar að beita sér fyrir því að ákvörðun Landspítala kjaraskerðingu hjúkrunarfræðinga á þessum krefjandi tímum yrði afturkölluð. Alla var meðan ósamið væri. Hún hefur sérstakar áhyggjur af mönnun heilbrigðisþjónustunar. Á blaðamannafundinum í dag biðlaði landlæknir til samninganefndana að ná saman. Þá vil ég sem landlæknir lýsa áhyggjum mínum af stöðu kjarasamninga hjúkrunarfræðinga. Þessi óvissa, hún eitthvað sem við gætum verið án því að hún auðvitað hefur áhrif á mönnun til næstu vikna. Hjúkrunarfræðingar á gjörgæslu sem fréttastofa tók tali í dag sögðu álagið mikið. Áður en faraldurinn hófst voru 6 rúm á deildinni. Núna eru þau 18. Þannig að tími kannski 7-8 tímar á dag sem fólk hliðabúning. Ég hefði upp í 10-11 tíma að fólk að vinna 12 tíma. Og þetta auðvitað það sem að fólk mikið að tala að fólk vill fá einhverja áhættu greiðslur fyrir að leggja þetta allt á sig. Því að þetta auðvitað allt annað heldur að við höfum nokkuð tíma upplifað áður. Sigríður segir erfitt að manna deildina og vont að missa vakta álagið þar að auki. Það bara alveg hræðilegt. En þetta mikið högg og fólk upplifir bara mikinn svona vanmáttu og veit ekki alveg hvað það á að gera. Fólk sumir jafnvel íhuga uppsagnir, fólk bara sárt og reitt yfir að þessi kom sem fram með það. Formaður samninganefndar ríkisins vildi ekki tjá sig þegar fréttastofa leitaði eftir því, en fjármálaráðherra og forstjóri Landspítalans eru sammála að tímasetningin sé óheppileg. Það að hafa þær óheppilegu afleiðingar í tíma að það kemur þannig út að það kemur út eins og launalækkun. En allan tíman var ljóst að þetta var tímabundið átak að ræða. Við erum í mjög viðamiklum hagræðingaraðgerðum sem er reyndar hlér gert á akkurat og meðan þessi barátta stendur yfir. Var sagt upp með mjög löngu fyrirvara og það gat enginn séð fyrir að nákvæmlega þetta væri að gerast núna. Einn af þeim blautari tuskum sem maður hefur fengið í andlitið. En fyrir mig er þetta 40 krónur á mánuði. Þannig að það getur hver ímyndar sér sem er á launum hjúknarfræðings að það munar það. Fjöldi þeirra sem hafa smitast af COVID-19 í heiminum er nú komin yfir 1 milljón. Rúmlega 200.000 hafa náð sér að fullu.
Meira en helmingur mannkyns sæti nú einhvers konar útgöngubanni. Það var nú á sjöunda tímanum sem fjöldi staðfestra koronaveiru smita í heiminum fór yfir 1 milljón. This disease outbreak is frightening for everybody. So it's frightening for the non-healthcare worker. It's definitely frightening for the healthcare worker. Fleiri en 50.000 hafa látist eftir að hafa veikst af smitsjúkdómnum. L'impotenza di non poter far nulla, di vederlo andar via. Lui è stato lì da solo, ha sofferto da solo, morto da solo e non l'abbiamo potuto seguire. The sooner we get out all the corpses and the deaths from hospitals, from elderly houses, from houses, the sooner those beds will be available for people that need them. Fjöldi þeirra sem hafa náð sér að fullu komin yfir 200.000. Við erum bara að koma fyrir því að sínfækkan er sannsynni. Einhvers konar útgöngubann, reglur eða viðmið eru í gildi í fleiri en 90 löndum í heiminum. Se está controlando el acceso peatonal a las calles principalmente donde el comercio pues ya no está en actividades más que las tiendas que o bueno los establecimientos. La Secretaría de Seguridad Ciudadana informa que estamos en alerta sanitaria, por lo que se invita a la ciudadanía a retirarse de las calles y mantenerse dentro de sus domicilios para evitar contagios. Fleiri en 3,9 milliardar jarðarbúa sæta nú einhvers konar útgöngubanni. Þar eru talin með bæði tilmæli og svo beinar tilskipanir frá stjórnvöldum hvers lands fyrir sig. Tæland varð síðasta landi til að bætast á þann lista í dag. Þar búa tæplega 70 milljónir og því sæti nú meira en helmingur jarðarbúa einhvers konar útgangubanni. Aðgerðir vegna farsóttarinnar hafa verið hertar til muna í Bolungarvík og Hnífsdal og á Ísafirði. Álag hefur aukist mikið á heilbrigðisstofnun Vestfjarða. 10 íbúar á hjúkrunarheimilinu Bergi í Bolungarvík eru í sóttkví. 23 ný tilfelli greindust á Ísafirði og í Bolungarvík á síðustu dögum og er niðurstaðan aðvænta úr nokkrum tögum sína til viðbótar. Samkomubann hefur verið hert og nú mega mest 5 koma saman. Allt skólahald liggur niðri nema fyrir börn þeirra sem eru á forgangslistum. Þessar aðgerðir verða í gildi í 2 vikur hið minnsta. Álag á heilbrigðisstofnun Vestfjarða hefur aukist mikið. Þar eru 20 starfsmenn í sóttkví og kalla þurfti út liðsauka frá bakvarðarsveit. Þá eru nú 10 mann sem búa á hjúkrunarheimilinu Bergi í Bolungarvík í sóttkví eftir að hafa verið í samskiptum við sýkta manneskju. Við stöndum þetta af okkur ansi vel eins og komir en það er töluvert álag og, á nokkrum deildum sérstaklega. Aðgerðir hafa ekki verið hertar í öðrum byggðarkjörnum enn sem komið er. Smitrækningin hefur ekki leitt í ljós að þessi sérstök þörf á að fara í hertari aðgerðir í hinum byggðakjörnunum. En ef að það gerist að þá verður það náttúrulega að sjálfsögðu skoða mjög fljótt að herða samkomubann þar líka í svona stíl við það sem hefur verið hér á Ísafjörðu í Bolungarvík. Samkvæmt upplýsingum frá lögreglunni á Vestfjörðum hafa nokkur fyrirtæki fengið undanþágu frá hertu samkomubanni. Það eru fiskvinnslur í bæjarfélögunum og mjólkurvinnslan Arna í Bolungarvík. Bæjarstjórinn þar segir þetta vissulega áfall en þrátt fyrir það láti fólk engan bilbug á sér finna. Við gerum okkur grein fyrir því að þessar takmarkanir, það er ástæða fyrir þeim. Við fylgjum fyrirmælum og við erum mjög einbeitt við þessum störfum hjá bæjarfélaginu og samfélagi allt, láta þetta ganga og komast í gegnum þetta. Það er okkar markmið. Stjórnvöld í Grikklandi hafa girt af flóttamannabúðir norður af Aþenu eftir að þar kom upp koronaveiru smit. Tugir þúsunda flóttamanna og hælisleitenda hafast við í Ritsona-búðunum. Fyrsta tilfelli kom upp þegar að kona var send þaðan á sjúkrahús og reyndist smituð. 60 voru þá skimuð fyrir verunni og reyndust 20 þeirra smituð þrátt fyrir að vera einkenna laus. Öll umferð til og frá búðunum hefur nú verið skert til muna. Hjálparstofnanir reyna að koma mat og sjúkragögnum inn á svæðið fyrir þau sem þar dvelja. Flestir ríki Evrópu hafa sett einhvers konar neyðarlög til að bregðast við faraldrinum, en það er aðeins í Ungverjalandi sem lögin fá gagnrýni úr öllum áttum. Þau veita að forsætisráðherra landsins aukin völd, stjórnarandstaðan segir engu líkara en að lýðræðið hafi verið sett í sóttkví. Ungverska þingið samþykkti frumvarp í vikunni sem gerir Viktor Orbán forsætisráðherra kleift að stýra með tilskipunum. Hann getur til dæmis fangelsað fjölmiðlafólk, birti það ósannar fréttir um veiruna og viðbrögð stjórnvalda.
Þá er ekki kveðið á hvenar neyðarlögin falli úr gildi. Í Ungverjalandi hefur 21 látist vegna sjúkdómsins og tæplega 600 smit greinst. Meg kell védenünk a magyar emberek egészségét és életét. Haza kell hoznunk külföldről az ebben a veszélyes helyzetben ott rekedt magyarokat, és újra kell indítanunk a magyar gazdaságot. Frumvarpið var samþykkt með naumum meirihluta en samkvæmt skoðanakönnunum styður almenningur í landinu aukin völd Orbáns. En því öfugt farið innan Evrópusambandsins. 13 Evrópuríki sendu í gær frá sér sameiginlega yfirlýsingu og gagnrýndu ráðstafanir sem brjóti jafnvel lög eða réttindi íbúana. And I understand that member states may need to take emergency measures to address the immediate health crisis. But I am concerned that certain measures go too far. And I'm particularly concerned with the situation in Hungary. Þangað berast sjúkragögn nánast daglega til að bregðast við faraldrinum en Evrópusambandsríkjunum gengur illa að koma sér saman viðbrögð við efnahagsástandinu. In this crisis, Europe also has a decisive responsibility. Either Europe stays true to its political roots and it will thrive, or Europe gives in to panic and national selfishness and it will disappear. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu hefur til rannsóknar mál 42 ára konu sem lést hálfum sólarhring eftir að hafa verið útskrifuð af bráðamóttöku Landspítalans fyrir viku. Þetta staðfestir Karl Steinar Valsson yfirlögregluþjónn. Landspítalinn tilkynnti málið til landlæknis í gær. Þegar konan kom á bráðamóttökun á fimmtudag var hún ráðvillt máttvana og átti erfitt með bæði gang og tal. Talið var að hún hefði fengið blóðsýkingu. Vegna COVID-19 fékk aðstandandi ekki að koma með henni inn á spítalann. Rúmum þremur tímum síðar var hún útskrifuð og send heim í hjólastól. Hún lést morguninn eftir. Forstjóri HS Orku furðar sig á að nýleg skjálftavirkni á Reykjanesskaga sé að hluta til tengd við dæling og jarðhita vökva hjá fyrirtækinum. Vökvanum hafði verið dælt niður á sama hátt í 20 ár. Vísindamenn hafa komið auga á annað kviku innskot á Reykjanesskaga mun vestar en það við Þorbjörn. Frá því jörð fór að skjálfa á Reykjanesskaga í janúar byrjun hefur land risið 7-8 cm. Núna hafa jarðvísindamenn Veðurstofunnar beint sjónum sínum að HS Orku. Þetta er ein af borholum HS Orku. Hér er borað eftir heitu vatni sem er líka nýtt í raforkuframleiðslu. Og vatninu sem er afgangs því er dælt aftur ofan í jörðina. Við erum vissulega búin að stunda þarna jarðhitanýtingu í 45 ár og í 20 ár í gegnum niður þessa svokölluðu niðurdælingahólu. Hún virðist valda skjálftavirkni en þetta er bara mjög lítið brot af allri skjálftavirkni sem er á svæðinu. En það er engin breyting hjá okkur og þetta hefur verið óbreytt í 20 ár. Þannig að þetta kemur ykkur á óvart? Já, þetta kemur okkur óvart, en það kemur okkur ekki óvart að við séum eldvirkum svæði, því það er auðlindin sem við erum að nýta. Kallar þetta á að þið gerir einhver svona breytingar á ykkar verklagi? Við höfum ekki talið það og sjáum það ekki í beint, en við erum í góðu samstarfi við vísindaráð almannavarna. Vísindamenn hafa greint 3 kviku innskot. Þetta eru þá 2 innskot sem eru komið þarna við Þorbjörn og svo erum við bara í þessum tölu orðum að vinna úr gögnum á Reykjanesinu sem er alveg hérna suðvestast á Reykjanesskaganum og þar virðist vera líka kvikuinnskot í gangi. Það má í rauninni segja að kvikuinnskotið að það lyfti þarna öllu, það verður þetta landris og í rauninni þensla og það glennast út sprungur. Þannig að það verður í rauninni myndast svona kjöraðstæður fyrir jarðskjálftavirkni og þarna verður meiri skjálftavirkni heldur en hefur áður mælst. Rúmlega 6.000 skjálftar hafa verið á Reykjanesskaga frá því í janúar. Þetta er mesta jarðskjálftavirkni sem mælst hefur þar frá því stafrænar mælingar hófust fyrir 30 árum. Innan svarta ferningsins sjást skjálftarnir við borhólu HS Orku. Þar eru innan við 5% af öllum skjálftum og þá er ekki hægt að rekja alla til niðurdælingar. Það eru fáar stórar afmælisveislur þessa dagana vegna koronaveiru faraldursins en á því eru nokkrar undantekningar. 10 ára afmæli Rians var fagnað í Kork á Írlandi í dag. Hann er með öndunarfæra sjúkdóm og fór varla út úr húsi allan marsmánu. Foreldrar hans með góðri aðstoð lögreglu og slökkviliðsmanna og fleiri ákváðu að koma og horfa á óvart í tilefni dagsins
Rian hefur aðstoðað við þjálfun og vinnu með lögregluhunda í Kork og var farin að sakna ferfætlingana eftir alla inniveruna. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Rian. Happy birthday to you. Hooray! When this is all over, you will be have a day to go on the beach with the guard of dogs. Remember, I promised you that. Alma Möller landlæknir verður gestur Jóhönnu Vigdísar Hjaltadóttur í Kastljósi á eftir. Þar verður rætt smitrakningarappið, stöðu COVID-19, framhaldið og kjaradeilu hjúkrunarfræðinga. Og það er greinleikur bíð á vorinu, samkvæmt veðurspá Hrafns Guðmundssonar veðurfræðings. Hann segir kalt heimskautaloft streyma áfram yfir landið með norðlægum áttum næstu daga og því frost í öllum landshlutum. Það lægir víða í nótt og herðir á frosti, norðaustan kaldi eða strekkingur á morgun með dálitlum jeljum á norður- og austurlandi en annars þurft að kalla. Frosti vilja þá byrðinu 0 til 7 stig, mildast síðst. Hrafn fer nánari við veðrið að loknum íþróttum sem Haukur Harðarsson sér í kvöld. KR-ingurinn Jón Arnór Stefánsson telur meiri líkur en minni að hann hafi leikið sinn síðasta leik á ferlinum. Jón af mörgum talin besti körfuboltamaður sem Ísland hefur átt. Haraldur Ingólfsson, dyggur stuðnismaður fótboltaliðs Þórs KA, þarf að hlaupa 310 km í aprílmánuði. Samkomubann kemur í veg fyrir að Haraldur klári hlaupið eins og hann hafði séð fyrir sér. Og Son Heung-min, leikmaður Tottenham í ensku úrvalsdeildinni, ætlar að nýta hléið í boltanum í að taka út herskyldu sína heima í Suður-Kóreu. Helstu atriði fréttanna. Fjórir eru látnir úr COVID-19 á Íslandi. Karl og kona á áttræðisaldri létust á Landspítala í gær. Eiginkona mannsins lést í síðustu viku af völdum sjúkdómsins. 12 eru nú á gjörgæslu. Landlæknir biðla til heilbrigðisráðherra að afturkalla tekjuskerðingu hjúkrunarfræðinga á Landspítala. Deildarstjóri á gjörgæslu segir að fólk íhugi uppsagnir og vilji áhættugreiðslu. Koronaveiran hefur nú dregið rúmlega 50.000 til dauða og fleiri en milljón hafa smitast heim allan. Helmingur mannkyns sæti nú einhvers konar útgöngubanni. Aðgerði vegna faraldursins voru herta til muna á Ísafirði, í Hnífsdal og í Bolungarvík í morgun. Mikið álag er á heilbrigðisstofnun Vestfjarða þar sem 20 starfsmenn eru í sóttkví. María Sigrún Hilmarsdóttir flytir ykkur næstu sjónvarpsfréttir og Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir næstu útvarpsfréttir og þetta verður auðvitað klukkan 10 í kvöldi eins og hefð og venjur bjóða. Við minnum á að ætíma nálgast nýjar fréttir á vef okkar. Verði sæl.